Енді бастапқы тақырыпқа қайта оралсақ, 7 мамыр күні әскери парад өтті. Темірдей тәртіпке, әбжілдік пен шымырлыққа үйренген қазақ сарбаздарының қарымын тағы бір мәрте көре отырыңыздар. Қазір біздің әріптестер әскери парадтан шағын бейнебаян ұсынады. Шежіре кеуде майдангерлеріміз бен отанды қорғап жүрген оғландарымыз аман болсын. Келер жексенбінің кешінде күтеміз. Ұлттық арнамыз қосулы болғай. Сақта ата, сақта, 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 сақта